company ya mabati Rolling Mills yukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati ande umsialia utagete showroom yeto nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Najua mimi utagomana nyumbani. Sawa, subiri. Niache subiri. Wewe ndio umesababisha yote haya. Hebu subiri. Unafanya ukimbilia kwa kitu gani? Wewe nao hivyo kule. wangu na wewe mbona unaita? Tulia basi mke wangu. Wewe umekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajiamini kwa nini umekimbia? Na wewe wakunifanya hivyo mimi kabisa? Nisamee kwa hiyo. Subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza nini na kuuliza unieleza nini? Sasa wewe unieleza nini sio mimi nimekoma. Unieleza nini sio mimi. Life got better. Mwanjumu ligerali chinsa ni nyachia bono marogoba litukaliga liaramesi tariki 15 ibire chiomo tienyi okane mwaka wa 2025 nekene kionga chinsa nyasenjira yobwe kiranu cheni gongoro kwa runi ototo nyangiri witoko batana kwanza mimenyirio nigakoro kwa Wilson Makoli na ekionga chinsa nya nigotoko chakali molio gakorwa se chinse mochia kenyorukia kia malita egwodi ya magombe bunge ya Kitoto Masaba ase ya mate ya Vincent Bosire kubolia gusirwa libanya ko bakonyora enchira yo gwakana ebili yo mwana obo oyuo olwe ase nyagitali ase rieta Cynthia Bosboli oyo nyanta ko bakonyora mbasukano emetienyi gwetani ebere ya etire mwana oyo nigale ko soma ase skuru ya Kisi Primary chingaki anyata ko bagotumunigali gakurwe skuru ko kirabonega nige ya mate yo gotabana nigo babwate pila nyagitali ere chishiringi emilioni emo kolero kirabonega nigo banyako babagwakana chiribu chimi istato choka nago tumunye muri gito diponi asanya alo ku Vincent Bosire ando yobombaba ubike nyorike irikia kia malita sinyagu ku sub location wodi eri ya magombo Kitoto Masaba aigani gotokomerana ne amatijo mugaka Vincent Bosire
wagenderete kurigia obokonyi bwokonyora chibesa chiwakanibiria nyagitari ase omwana obo Cynthia Bosibori bwe grade ya 3 ase skuru yoboroso ya Kisii Primary oyo betega kubwaterani wasomo basokano chingaki arenge kurwa ase skuru gakogenda nka emeti nyebere nenusu ya eride nonyana bo egekore keigani gugiatigeta bange bare no kumanyanga omwana yegani gasiri obugima urinde nyasaye niga murendire ase kerengo kya ICU uikabono onyarire konyora okuwena yaikire bono twale kurwani ngaki ubweni bwaye boko bangaki agocha buya aira nabe moyo yani kere twale kurwanga n'umwana ukire nyasaye bwanjiro obeire bono yaikire singaki endebese ya nyakitari ereka kwa ideta keire one se garama ya ICU kumbe nigere iguru we kwa iguru sai girange 1 million bagonte itakeire urinda sinja abasani abande babere bagwaka nake abasani abere n'abasani twaka ne baka yadigere etigarite bonega ange 700,000 bona kiba na kintakeire aso kurigereria okonyora gwenke yaiga ni gokoro gwanse engana ebairete barabu gokora chikonda elio banyare konyora endagera yabo yakira lituko abantu mbale babwate abakomba ete public toilet bako chi manage abambigite ngwana nana kuba manage ya nana kuba busira litukira lituko nanyora kabesa kana gake nakonyera abana bane nyina abana aba igana ero para college konda iga nyora kutonyora kabesa gake yanyara tugasukirime n'abana nengazi yango musana no bimato usikweleza abantu rakilende ntomenyete nonyina boni gereria mbia mono gocha asoborai bo mugavana Paul Simbarati meye county ya Kisii kwanza nkwene lingambo ya mono manyanga egali ya Kisii county ya ambulance nero yankonyete kabuguri mu biruria amini umwana uri kurwa ali akakani ekamumenye kugese igwerende gocha ikanyangira nyagitari konkwira nelingambo ya mono asengenje muroburie kabira kuno uyu nare gocha konyara kono manyana no kumanyanga ainguruzo na biro sindaramye byo mu muriro yo kunyagitari abongore ya Simbarati ngambo ya mono omwana Cynthia ikobono agenderete konyora chinguru nabo igo oikire okogwena una nyasa karumya anabana komo achinguru ekyo akababuye igo baka lero aikire sako aranyare gukwana n'umuntu kubolie gochia ase serikali ya county ya Kisii ne county ya Nyamira ikobono abasamaria bonsi baborigwe kubwato kobokonyi elio mwana Cynthia anyare ko bumusibole kurwa senyagitari na kuira na seskuru elia nyare kogendereria amasoma ye ache kunyara guikirania endoto yaye ya matukari busio nonye gabana nyaribu ba koranje sori na ena bobonyibo taira isingo jana ndanyare guikira no manyete no muntu buyangoko no muntu minda ndafongo nabona ari kubanyanga asigende kiambere to mosko no mokongu egarame ire iguru mona asenje nabantu to Simbarati bo manyenye nonde taunyano turamo gaisi biashara na uripoti yake taseni kia ukia gatembe kuruga sekinyuru kiabo mwanda kegotoke bunge ya Bonchari imeye county ya Kisii elitari na igonkoro kwa Dipon asanya na mwanjo murigera libuna njira ya myogo sira barumete na barema lituko lialero niko abana siasa kurwa ase gosega dia abana siasa kurwa ase county ya Nyamira oyore mwakire Filemoni Murara Piemi nabo igo Douglas Orutwa banyara kwa bago chakia ekiombeka mo emergency mecho egigo chigosira abo bali bamete no barema kugwana chinga kiechio niko banyara kwa bako bali bamete no barema gochamo na kongosiramu na gukwanira nelio gelimo ase okurwanira obana bwabo unago tumenye muligito fatigadi December puna enjira eyemo yokubaika ang'e na kubakonya abantu baria nigo oyobwate obote ase ekerogo kya oboseneta bwa Nyamira omusike Filemoni Murara Apiemi bakubwaterana n'omusike Douglas Orutwa Ongeo nigo rero batwara omuyiga gwogochakiwa kwe CPO enya ase ebunge ya Burabu ase abantu baria bare no borema eyo emanyikaine buna Burabu Umbrella CPO certificate operational, CPO operational. Na tuwabata kingama ya CPO moye buate pia ebakonya na ndio tofanya twesi. Aiga nigo muske Douglas Orutwa Ongeo aba esegeto enene igoro yobuya bwe kwerikia
ase ACPO Omondere kerare marite kerai gure batakira gotatigangene ningewe kintu kiri tukuigonge yana dana tigangene na bangami amoja genjuto uto tutaite tutige birengere libye bike tutaite mochamo una moeru obisieye erinde mutware CPO moso CPO ne bwata machiko ekero moso ile CPO litangani umoja ningu rero murataka kugura kero muntu takoyo lakini uragura kwa mwawe keroro mwawe bikore marite muntu rego tutagete mochamo ensemo yaye umuwakiri Filemoni Morara Apiemi nigo akwanera ubuya ubu abaiga barachie konyora ekero barachie gutumika ACPO eyeiga kurwase serikali enene eyo irachie kubakonya nonyinase okosomia abana babo. National government, there are also provisions chigo konya separate people. Kono mubwate CPO yo mokoli kali ruwe kujia se ministry ya agenda ebiye tenenerete mangana separate. Whatever we've decided, you either help us or we are not supporting government. A women rep. Women rep we are the interest is a judge or women, people with disabilities, youth, time. You move when I let them money, the Ruba chairman, we want to target our affirmative fraction for what service yao. Kubwatikana na yaiga nigo Andrew Magazeti nere oyobwate oborema bugutarora ose omuuko nigo nere amocha eserikali county ya Nyamira ase ogutabeka board eyo ekurigereria amang'ana ya barema. Munaone board korosi yali Nyamira igaya aba disability mheshimiwa yadire yabeire bose nkuru yali ire myaka n'emyaka kora ikere gabana na bali concern toko baburi renge ngaki board ya disability mwa ekorosia ngaya achiete angawonere kubwatsie bindimo bokwana anganade kala board yero ose ne tunto karoro muna putora muna liritu akwanete na botoba ise kutoko anye to botoko angane tuto jitwa sukia banyagetali bali naki enda bakaborabu abantu mbaro batagende registration certificate mubakorere ngi montagete ngana yakabese gavana ntakibese abantu abanyagetali bachire borabu okora assessment ekingeto sinyiga na chairman oyo munare ngenje Hingo ripotera Getembe inche Fatigad Kisemba na omwanchwa omurigereri Stephen Isaboke nere omo PS omotangani kimakuru asorgongo rwagusi yemagaje gotianirwa rituko ria rero no muraibu enso musike William Samuel Ruto kolinde talinga nigare omotangani kigima asenjira bene kolinde nigare omotangani ase serikali yayo musike William Samuel Ruto magiga yechorogongo rwagusi koboria gose kwe murungania sogotiko isiko asogotanyora ribageria asentunde tangani kigima na iniganyara kwa gotiani gwe gati ya baraibande gose abanyara kwa bagochoro buna abawasiri na ambassador na boigo aba PS bande. I, Stephen Mutari Isaboke, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God. Omurigere kubwatikana amo nogotiane kwaye Stephen Isaboke buna omo PS anene mono yamangana ryo bwerani gose communication nigo egatia bamtie bakurawa no omurai bwabange ase ebunge ye county ya Kisii Mosike eneri muracha banyaka bakorenga byamano wecheso murai bwense omosike William Ruto murai wikiama kia ODM musikirera Odinga na boigo omo governor county ya Kisii mosike Paul Simbarati asoko bwatera na kwane kebuna enrogongo rwagusi ngonyaro regetalie ase serikali na boigo niko banyaka babori bakuboria bagende ko inyorwa
ase ebirogo binde gosase amabagande ase serikali ya Samatuka Moto. Etorega igana bajumbe ba minto once koiranirie president yaito umuske William Ruto e prime minister Raila Amolo Odinga wa igono mu governor ito umuske Simbarati ase okomochora umuske Stephen Sabuke ase keruguke bo PS wa Kenya igona intu twaigure biyanga twabeira se serikali nande tugusaba tubwatere net twins turenda serikali yaito ligara tunyakonyore bintu bone gabuna tubwate we also nande kumwirani turi mbuya mono asa chorete umuske migos nere nkonya kubwatira na turi ngokora turi gas woige tukumubori ngambu ya mono ainyura abantu ba minto banyamira county na bravo bayi wekerugo aso mugusi tubwatira namo tukore gas tuske mutu ne jami na lituragendere biya kubwatisia serikali igo twirane irimbu ya mono kero kelia ntoligo keira bune cheche otogwa kiranga abana baita asante sana ngana ande kende kigego toka kichi community chinde chigandara te koligererwa tigomo gusi na ndarorwe na ndamentu kende gusi nene tubwata kisi county tukatwara Nyamira county ketora mentu EPS ya mobosongo gakora kisi county nene na Nyamira EPS enda yamo na batogote banga asante sana na nda tusugume serikali wichosio ayanda kubwatia ntona gukwana gakora elections ya karara 2027 bona gatia turarwanera no mugusi anyore cake ya national cake egara tusuke wichosiyamo Ponge sirene president yeyo party Raila Amolo Odinga ne governor yetu ya Kisii County aso kubwaterana na kororanga muno mugusi ntora mone serikali kolengana buna babwatana na rais yoito William Samoei Ruto serikali yegenda mutu na nde serikali ekora magenderero ngorengereria abakenya musimurigerete mwasibi na intu na bagusi tuarorire serikali yaito ya toereire na nde yatonyoire muno mugusi togotebanga ebibyuka mbigo toisana na inche muno mongina internet abangina koru Kisii County na inche ni intagete president yetu William Samoei Ruto ababwatani na abataneri bekiombe kimanyikite buna gusi Youth Punge Sacco Limited litukulia lero niko banyana kwa bakomira na asbanya kwa bakobeka emiroboli yabo ya motwe gose strategic plan bakrawa amo no munyakerogo obo Dr. Asha Muronya niko banyana kwa bagotabuna nigo babwate birengara libyo kinia kiombe kina kana kuna ababwatani bekiombe kinko nyora bale engerie yo gusenchinjira ajo nyara kwa chiko egenderia chok bakwegenderia aso mubwa krali tuko moyogo yo niko ikiranwa amo no muwasiri wo boncheri ime county ya Kisii omoske Cyrus Nyabicha oni gatubwata abana chama 7680 abutwandere tego sabu bune society na ande ngoteba nga seri tukolia lero nigo tumira naiga ase ebinto bibere kintegetangani nigo tware gokora okumira na kuo mwaka annual delegates meeting asitwanya ko batukoereso na kuligereria bitao bitu bya egasi ya yesako siyanya kororeka ngantu ne sako ntwakore tibuya na ande matokeo gusama litwaro sigia so mwaka oyo anene ni garorekanete ko baya igora ke kubwa yo mwaka oyo eyo erenga ekoroki nga ikerenge kiana esake yege no egendete okole gasi ase county echibere mbuya egendererete number 2 egento kende kiagara twacha tumira na gaiga lero na sengencho yo launch strategic plan gose map ya ito yega asibuna tuchi gokora ase emyaka 5 iri guchibusi eyagera gose yale korokinga ase emyaka 5 iri guchibusi ko ero mwaka wa 2029 intubuna YouTube Sacco ntubwate miroberi yo kogendera gutigara to kolega sina guikirania magana yabana chama baito na koleta abana chama abangeli ndi banyarwa ko bakonyora mali gose chibesa nyetera chiloni yechitubwate chiloni chetu che interest yenze sana ndi banyarwa ko bana baroba gwesukia na ko remain ndatenga subulu bwege sungu nga sustainable buna serikali ngokora tolegasi amona barabu kororanga ki amashirika eyine yemo yabo yaorokiri example kia to the county and to the rest of other counties munaki ebyombe ebi bikopare kibwende korana ekyombe kenande munaki aki giachagete giachakire myaka 14 iye korokia oburayi bwaye nobuya nande tojuwaka tojuwatebi byombe byonsi cooperative Jones Kisii County kitwale oburayi obuya ne county kartoko tukuba support bama banyare ko grow nande ba increase members nande getwale chinguru wachimotwe kyagera kerete abantu baito banyare kwenyara Manjo muligeria una na kwariganira sekionga chinsainye obotuko bega obwarero
kolende tingo tiga sinse milia kabiro nyako konyora bosemi wa Gatembe kurwase omugaka ocho inya mbasora ndeko kera merebelionsi ya Gatembe TV ekyongeke mu musiki ralitugo anema no goitira se app ya Gatembe to app yuko nyaraka wako download masemo kurwa ase kurwa se Play Store nabo igo App Store elinde nyaraka wako konya konyora merebelionsi ya Gatembe TV nabo Gatembe FM asenjira yobororo njidi ngoro kwaro ni toto nyangiri kuranza memenyerero oniga korukwa Wilson Makol nabo igo transmission niga korukwa Kevin Ongeri twara hobo tukobuya Baraka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana Mati, ninjo Bangina ninjo. Onchali omache ndi bachiboke ndu tatona nakwenda bwiro bukitoba tikisiomba ene nkwanera gitabanchali ba minto banchali mbali bagere abanchali nabwo abantu ba minte nyumba ya gatatu na hena butu yatogereti nere monga yo mugusi kere nyumba yo mugusi no tuomerete bonchali wono tatonda no manyaye igo ki monchali yo jabata na masikariale onchali omache inde bachiboke ndu akwenda bwiro bukitoba tobo tikisiomba uitete ngubata acha minto anyuma acha kuna kumegeza kukinegeza kwauzili na umonchali yawe togigo oinero monchali uitobori bainto bo macho muroni muguzi onchali mache ndi bachiboke ndo akonda bwira bokia tobo itigesiomba uitete ngubata acha minto anyuma acha kuna kumegeza kukinegeza kwauzili na umuguzi atebete igenje kabisa Baraka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana Mati, ninjo Bangina ninjo. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolembere mu ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebereria kende kensi uragania bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chena Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.